Tenüngsang aki pa sengkümi iang aser pa talidaki sanga iang. Pa nem tenüngsang agüjang aser pa nüng moajang. Sarasademer. Temeshiba Tsüngrem, ne tenüng koda tulu lir, ne tenüng koda tajung lir. Kibuba, onoki na tushitsü, aser na külemtsü. Onok ne dak amangertem mapa lir. O Kibuba, ajemalua yangi amangba purtem koi nangka na külemtsü asoshi arogo. Onoki ne tenüng sanga aser na tushia, ken atendang nai moajang, shilem ajak nung ne teyari tenang. Yisu tenüng nung mepir, ne mulungsang. Amen. Ken kaket nungi ken kar dena lidi, ken züngdangba 196, 196, Yisu den aotsü, ni ajak toktsür. Yisu den aotsü ni ajak toktsür, kü menen maksü jashi. Pa senti zünung ajak remogo, Tsüngremi aji ashi. Kechiba Khrista sülen aotsü, taküm nung kechi ataloktir, tetiba sülen dang anidaktsü ni ajak toktsür. Yisu den aotsü ni ajak toktsür, pelasen nüngsang kechi. Yisu meim aser nüngsang kechi, item lira teperi. Kechiba Khrista sülen aotsü, taküm nung kechi ataloktir, tetiba sülen dang anidaktsü ni ajak toktsür. Yisu den aotsü ni ajak toktsür, koleni pai anitir. Ni metet pai kümzüka anitsü, ajak pai agütsütsü. Kechiba Khrista sülen aotsü, taküm nung kechi ataloktir, tetiba sülen dang anidaktsü ni ajak toktsür. Yisu den aotsü ni ajak toktsür, ni kechi ajangzüktsü. Kibur madang mejembitet pela, sentsüwangshi angutsü. Kechiba Khrista sülen aotsü, taküm nung kechi ataloktir, tetiba sülen dang anidaktsü ni ajak toktsür. Number 256, 256, amang arur inyakang. Amang arur inyakang, anepdang sangwa nung, azüngtsü mokong jungi mapa inyakang, tesangwa anep sangwa dang sa inyakang, yakta süngzüktsü. Mapang tatsüka tanga, azünga teyutsü. Shingai minyaktettsüsa, amang arudar. Amang arur inyakang, mangsem mapang nunga, nüngjang sangwa alidang, mapa inyakang. Mamang tashi inyakang, sangwaji sütemtsü. Inyakang aonung arur, mapa atemer. 283, 283, Renemang. Timtem tati tang tejashi aremtsürer nemer, pai mulungra tang aryoktsü, ni kidang alitsü. Aotsü saka atatsüa, kü shilem inyakti, mapa tulu tila süaka, inyaktsürer nemer. Atatsüsa arasatema, aotsürir nemer, pai lenmangla poktsü ata, ni renemer atar. Aotsü saka atatsüa, kü shilem inyakti, mapa tulu tila süaka, inyaktsürer nemer. Shisatsüa ki bilemtsü, jembitsürer nemer, pai mulung ta ni nokdaktsü, aremtsürer nemer. Aotsü saka atatsüa, kü shilem inyakti, mapa tulu tila süaka, inyaktsürer nemer. Tanela kümzüktsü yongya, jembitsürer nemer, 84. Chubar tenzükba mapa nung. Chubar tenzükba mapa nung ni pelar, ni pelar, o kanga pelar, kecha nung amungutetba tepela, Kibubar tenzükba nung, Kibubar tenzükba nung, kü sempet ajak agi, ni tesünep tepela lir, Kibubar tenzükba nung, chubar tenzükba mapa nung ni pelar, ni pelar, o kanga pelar, anepua kü majanga tener, Kibubar tenzükba nung, Kibubar tenzükba nung, kü sempet ajak agi, ni tesünep tepela lir, Kibubar tenzükba nung, chubar tenzükba mapa nung ni pelar, ni pelar, o kanga pelar, paleniba kü dak ni azü itsü, Kibubar tenzükba nung, Kibubar tenzükba nung, kü sempet ajak agi, ni tesünep tepela lir, Kibubar tenzükba nung, chubar tenzükba mapa nung ni pelar, ni pelar, o kanga pelar, ni akaba ajak pa nem agütsür, Kibubar tenzükba nung, Kibubar tenzükba nung, kü sempet ajak agi, ni tesünep tepela lir, Kibubar tenzükba nung. Tsüngremi ken atenren ajak moajang. Tsüngrem chir ajak dang Yisu temeim salem metetdaktsür. Aser choir mastertemi tekülem ayongshia, tekülem ken agi koda asenok tanela nung sak salemdaktsür, parnok ajak dang kanga pelaba metetdaktsür. Nüngdaker metetdaktsüdi. Tanü asenoki kanga dang yongya aliba Youth Director Installation Service anogo tonga arogo. Asenok ajak kanga dang pela, tejak pela amenbaji angur, tongtibangsa youth tem kanga dang pelaba angur, Tsüngrem tenüng kanga dang asanger. Mr. Maong Toshi, asen arogo nung Youth Director inyaktsü shiba lir, pa Reverend T. Alam Longshir, Jabu Yimtsüng nungi, aser tetsü Mrs. T. Asangla Kecho, Mangmudong Yimtsüng nungi. Parnok dang Back Town Baptist Arogo nung, Ao Baptist Arogo nung teinyakdak lir. Tanü iba sentong nung atentsü asoshi, Back Ao Baptist Arogo nungi tenzükertem aru tena lir. Pela agizüker, Ano iba nung külemi jabu arogo nung ya tenzükertem aru tena lir, kanga pela agizükba metetdaktsür. Iba nung külemi Big Town Ao Baptist Arogoi asen arogo nem sen merjang ter tela agütsüba aja metetdaktsür aser kanga pela agizüker. Mr. Imnatoshi Longkumer, Associate Pastor, Jorhat Ao Baptist Arogo nung Youth Retreat lir. Aser idakjilua shilem agi dagi sarasadem nung asenoki bilemteti. 9 to 12 October 2023, Sungkomen Baptist Arogo nung Mother School asen arogoi agütsütsüba lir. Aser iba nung Mrs. Moamongla, Associate Pastor, Women, Pioneer nisung pungu tua adentsü. Asenoki sarasadem nung bilemteti. Arua aliba October 15 Sunday School Final Exam lir. Final exam ji agiaka, agi ama child sentepjibo agitsü. Anungji Sunday School tatem yonga tsüburtemi tanurtem child sentepi yoktsü metetdaktsür. October 15 anogojisa, aba majanga nungloktsüba ama Youth Director Pulpit Exchange Program lir. Aser iba anogo nung Ongma Baptist Arogo nungi Youth Ministry arua asen arogo nung adentsü. Iba sentong atema asenoki kanga sarasadema dang atadi. Music Ministry Fellowship sasep choir kenden sentong takok ngua agidagi maneni asenoki Music Ministry asoshia sarasadem nung bilemtettsü. Tenepoba nung yangi 14 October, October 14 ya NBCC arogotem ajak longmia sarasademtsü ta yonga lir. Kin ajak NBCC kübok aliba nüburtem alima taneptsü angutsü asoshi pei pei kin telakidang ayonga lir. Anungji iba sentong longmia sarasademba sentong maji 6 baji nungi tenzüktsü. Asen arogo fellowship balala nung agitsü. Arogoburtem ajaki iba nungji shilem tajung agitsü asoshi sarasadema atadi. Asen arogo office nung Laishiba tayoktsü kar, Laishibaji 650 lir. Ken kaket 300 agi angutsü. Anungji talinertemi aru alitsü asoshi aja lokti atema aji metetdaktsür. Tanüba ya shirangertem atema sarasademtsüba anogo lir. Anungji asen tenzüker yangi Chungshimanen, Youth Director cum Mission Director. Youth Director ta ja sarasadema alitsübaji aji pa tang pai la sasü südi. Tatembo, tatembang. Anungji tang pai anapong repa dang lir Youth Director cum Mission Director. Anungji pai shirangertem atema sarasademtsütsü mapang agütsür. Tsüngrem o kar yamai azünger, Tenüngsang Ken 41 tukong 3 nung yamai ashir, shirang yipten nung Kibubai pa yaritsü, pa shirang tashidak ajak aneptsütsü. Ano maneni Tenüngsang Ken 34:18 nungi yamai azünger. Temulung teraksa nung alir tsütsü Kibuba lir, aser timla samar alirtem pai kümzüker. Temeshi nisung ka timtem aika lir, saka item ajak nungi Kibubai pa kümzüker. Pai pa tert ajak anüker, parnok ka danga meraksatsü. Kibuba o tenangzükba tulu lir, asenoki tang iba mapang nung lokti ajaki ola adoka shiranga alirtem asoshi, shi nung dang masü, tanela nung, shisatsü nung, rongsen nung, aser ano tapu balala kechi nungsa shiranga alirtem ajak Tsüngrem dang shia, külemi dang ola adoka sarasademdi. Kibuba taküm Tsüngrem, iba mapang tajung nai moatsü nung ne tenüng asanger. Kibuba, akümlir ka dak ajurutsüba, shi nung, tanela nung, shisatsü nung, rongsen nung, lokti nung, aser tapu balala ajak nung Kibuba timtem terok rong tekangshiji kar. Iba ya akümlir kort. Saka Tsüngrem item ajak dak alia, shiba ne den lir, parnokbo ter tena nai anüktsü ta ashi nung, Tsüngrem, yarta shirangertem koi lir, item ajak asoshi onoki ayimtener, nai mulungba süra timla tasen apokjang. O Tsüngrem, ano wara agi tonger, yimra agi tonger, koi ka taneptsü agi na lir, Kibuba item wara atena otettsü, nai taoji agüjang, nai lenaniang ta sarasademer. O Kibuba, ano achiudak kar danga tasüdang nungi tashidak keter, tesep ketur asobatem koi lir. Kibuba nai parnok nem taochi balaka agüjang mano, nai parnok nem tangatetba agüjang mano, aser parnok iba mokok mi nem kokdaktsür malitsü, saka ibaji koktettsüsa, nai parnok nem taochi agüjang ta sarasademer. O Kibuba, meimlai aliba mapang nung accident ajurur, taneptsü agina shirnoksa lir. O Kibuba, ken mapangbo anema junga liasü. Saka iba mala meimlaba mapang nung accident ajurur, taneptsü agina temulung jang nung tasüngdangba jenti bener koi ka pei takdang nung pei kidang lir. Kibuba nai yimli bilema na taochi agüjangma. O Tsüngrem, ne o nung ashiba ama, o tenükjang ana tener, mulumi aodang nungibo ka tener kodak ya o tajungba ta asüba iba tangatetba parnok nem apokjang, aser parnok koba jenjang nung liti liaka ne den tesüngdangtep yua. Ano Kibuba iba nung agi taneptsü jenjang angutsü nai taochi agüjang. O Kibuba, ano achiuda rongsen nung, management nung problem adoker koda masü temulung shiranga aliasü. Kibuba, nai lenmang lapoktsütsü nung koda. Anungji nai taochi agüjang. O shisa pulu khuret benera lirtem, Kibuba nai lenmang sayuang. Aser parnoki kodanga na medoktsütsü nai parnok nem tesayuba agüjang. O Tsüngrem, yimten khuret bener, yarita, koda asütsü ta shisa pulu aliasa, Tsüngrem nai taneptsüba yokang. O temeshibai kin ka jungkoterko ta shiba tangatetba nung, taneptsü tulu ngur, Kibuba yimsü asütsü. Yimsüsürtem, koda masü alirtema yamaji nai taneptsüba yokang. O Kibuba Yisu, meimla aliba mapang nung, tanela agi, khuret tonger, anünga Kibuba aliasü, nai parnok nema nai, ne o nung nangzükba ama, nai yokama, temoatsüba südakjama. O Tsüngrem, onoki sarasadem olaka yokba dak alaka, tanga onoki kecha meyaktettsü. Saka Tsüngrem, naibo ne o dang yok, aser nai aneptsü. O hallelujah, iba taküm Tsüngrem dak onoki amanger. Anungji nai dang ne o yokang, aser nai anepjang. Shirang shibo balala lir, tashidak balala agi kangshirtem ajak nai meten nung, Kibuba nai yokang. Aser iba jungka adoka anepba parnoki meteta, O Kibuba ne tekülem dak arua kuli sütettsüsa nai parnok nem tarongba tanela apokjang. O Tsüngrem, iba mapang tajung moatsü nung ne tenüng asanger. Sarasadem, Kibuba sarasadem tashi tulu. Aser ibaji, Kibuba tanga kecha masü saka nai inyakba mapa. Anungji Tsüngrem, onoki tanü, ne arokoburtem temulungjang ka aser ne dang mepir. Nai jungka adoka mapa inyakang. Aser sarasadem nung tashi lir ta jangja metettsü meji. Tsüngrem nai onok sarasadem angashiang ni ta. Nazareth nunger Yisu Khrista tenüng nung, tebu nem bendanga yuja sarasademer, nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Jungkai Adok 4, 11 asenok den Tsüngrem o yamai azünger. Ozü Kibuba Tsüngrem, na sasenzüwangshi, tetushi aser ain angutsü tetemsü. Kechiyong nai ajak yanglu aser nai mulungba agi item ajak poktetdaktsü aser taküm lidaktsür. Tiyanglur Tsüngrem külemtsü arur ajak pela agizüker, tekülem tayongzükba ka, tanela nung aser atangji nung Tsüngrem dak tamang akaba aser tashi angaba tekülem ka südaktsüdi. Tekülem ya tepela mapang kati ka dang taitoker tamajung mapa aser tetongdangtsü mali Tsüngrem tenüngsangba mapang ka südaktsüdi. Tsüngrem nungi langzüsüsa asenoki amanga asen tianglur Tsüngrem külemdi. Tatemsa pa sentsüwangshidaktsüba tekülem asütsü amangbapur ajak ayongzüker. Amen. Tanü Dimapur Ao Baptist Arogo Mr. Maongtushi Longshir, Youth Director mapang nung aniokba, sentong nung Kibubar sanakertemi anir, amangbaburtem aser ainertem ajak arogo tenüng nung pelashisa agizüker. Tanü Khrista ajanga Tsüngrem tenzükba mapa asoshi arogo nem nungloktsüba temeshi arogo mapa inyaktsü tetemsü tapet nisung ngutetba asoshi asenoki Tsüngrem tenüngsangdi. Tanü putu nung Tsüngrem tenzüker tapu aika adoka lir. Tsüngremi po meyokser nung nisungi yoka professional ministertem inyaker aika lir. Ano Tsüngremi jatepbaburtem aser arogo ajanga commission sa Laishiba imelaba ama, aser Laishiba nung Barnaba, Paul aser Timothy nunger ama yoka commission ser yokba, iba amaji Laishibai mulungba commission ser arogo nung tenzüktsü anogo tulu Tsüngremi moatsüba atema asenoki Hallelujah ta Tsüngrem tenüngsanga pa külemtsü asenoki tenzükdi. Sentong nung agüja aliba ama, ken number 57, Ne arogo asen tenshidakjang. Ne arogo asen tenshidakjang. Ken züngdangba 57. Asenok ajak külemi noktaker iba ken tendi. Ne arogo asen tenshidakjang, tenzükertem ajak, alima ajunga tangi parnok, ne kuli odakjang, amang tesemba yongtsü nung ne arogo samataki, O Tanela temeshi nai asen tenshidakjang, na anasa onok alitsüsa sarasademdakjang, ne Tanela dangi maru tashi anisüngzük maka, onok asen tenshidakjang, ne Tanelai mulungba nung sarasadem tashi tulu Kibur nai sayuang, alima meimchir ajak dang o, züi meimdakjang, tesemba tejen tara ajak, Kibur nai rasajang, onok kümtettsü ne temeim taküm alimai aru, O Kibur nai sayuangma, meim tulu indang. Asenok ajak mendi. Sentong number 2, sarasademtsü Mrs. Arenla Imsong, Deacon, tang Tsüngrem leniba jaoka sarasademtsü mapang agütsür. Sarasademdi. Kibuba taküm Tsüngrem, iba temeshi anogo tulu nung, nedak amangba purtem kwika iba temeshi kilemboki aita lir, onok ajak külemi longjemer nenem tenüngsang agütsür. Kechiaser, onok meimchirtemi anogo shia, jembishinüba nung, liba liruba nung aser yimya yimbong balala ajak nung ne mulung kurumdaktsür. Saka Kibuba taküm Tsüngrem, naibo onok dang odang temeim sayur. Aser nai onok dang yimli bilem taoji talu pusadang onok dang sayur Kibuba. Item ajak ya bilemteta süngmang süta tanep külemi longjemer ne nem tenüngsang tulu agütsür. Kibuba, tanüba onok ne tsüngdangi arur. Onok tashi maitem, onok mokokmintem aser onok temenentem jenti bener ne tsüngdangi arur. Ajisaka ne sentitsü koba agi onok shidoktsütettsü akok, aser yamaji ne sentitsü koba agi onok temenen ajunga merükteta meshitettsür, iba tsüngdangi onok arua agi tatok meshir Kibuba, nai onok nem tatokba agüjangma ta ne dang sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, nai alima kanga dang tebur junga yanglu, aser ne sentong tajung nung yanglu saka, tanü alima reprangdangra bangla onok nisung meimchirtemi ne sentong mangateti, iba tebur tajung alima tesüngmangtsü ka raksadaktsüdagi, aser tebur tajung alima onoki reja küma odaktsüdagi Kibuba taküm Tsüngrem, item ya bilemtetdang onoki ne tsüngdang ya arua agi taoji sayuang ta sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, aji oda tanü alima tesem balala nung raraba maneni dang odagi, aser yamaji ano Kibuba taküm Tsüngrem, wagi Israel nung lima nung akoba ano rara tulu adoka lir. Jentibur taküm samako aser yamaji ano jentibur techenokdak maka aser tetsübu tatenten nung lir. Nai parnok danga taoji sayuangma, tesünep aser yimjungji na nungi dang lir, tesüngdatep tajungji na nungi dang adoker anungji Kibuba taküm Tsüngrem, nai parnok lenir temulungjang nung nai jembiang, tangatetba tajung agüjang, aser yamaji tatokba agütsütepa tesüngdatep tajung yakta dang arua agi tesünep yimjung nai parnok dangi yokang ta sarasademtsür. Ano maneni Kibuba taküm Tsüngrem, jentibur iba temeshi kilembok nung külemnüka mekülemtetba purtem, rishikangshi tia balala ajanga, aser yamaji parnok Kibuba tetsübu tatenten nung tanüba na mekülemteti lir. Parnok danga Kibuba lenmang balala nungi na külemtettsüsa taoji aser nai parnok nema temoatsü yokang ta onoki ne dang sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, onoki ne dang sarasadema ataba ama, tapa asoshi temoatsü anogo ka lir, lanurtem asoshi, youth director nai anir arutsüogo, nai moatsüogo, ne tenüng asanger. Tanü arogo nung youth director tasen Maongtushi Longshir aniokba sentong nung Kibuba, sentong lenir ya anir, shilem akirtem, kentenertem, aser kuli balala agütsürtem, aser yamaji ano Tsüngrem o Reverend Wati Kichu ajanga bentsüba lir. Parnok taküm ajungketa Kibuba temeshitetba nung nai amshiang ta sarasademer. Atangji Tsüngrem na onok den iba tekülem kidang lir ta onoki meteta lir saka, nai onok mulungjang melapoktsüra bangla, nai onok tanela tenarong melapoktsüra bangla, tanü idak ya aruba ya onok ya amajok ka dang asütsü. Anungji Kibuba taküm Tsüngrem, ne tanela temeshi leniba onok dangi arung aser nai onok mulungjang shia lapokjang aser Kibuba taküm Tsüngrem, ne tanela temeshi agi onok nisung shia mulungjang nung kong shia moajang ta ne dang sarasademer. Kibuba, tang nungi shir iba sentong matem tashi, ne ken nung bendanga tokja, ne kodaker temoatsü tsünglu tulu yoka onok ajunga moajang aser lenaniang ta sarasademer, Kibur saka item ajak nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Sentong asemdang yarudi, temeja ken Youth Ministry in charge, office bearers, tang Youth Ministry bur nem mapang lapoktsür. Tangatettsüba ken ya, asen lenir Jungshimang pai mejemba ken lir, Lanur Fellowship T nungi lenirtem dang jaoka iba ken bushia atener, asen lenir ken mejemtsü ajungba dang masü, ken atener tajung, aser sempet aika aketba, pai ken tajung aika mejema lanurtem atenba, tanü iba ken ajanga tenzüker tasen Tsüngrem nem bendanga agütsüba ken tajung ka, asenoki Tsüngrem sentsüwangshi asoshi iba ken angati. Tsüngremi youth minister tem, Tsüngrem sentsüwangshi asoshi ken atenertem ajak tali moajang. Tang sentong pezü dang yaruti, Tsüngrem nem tenlaba mapang, aser tenla meshiteba mapang, Reverend Kika, asoi pastor, tang mapang lapoktsür. Telok ajak nokdaka, temulung ajak nung sarasadema tadang, ni tela asoshi tenüngsanga aja meshiter sarasademtsü ken nokdaka tadi. Temoatsüba Tsüngrem, iba anogo tulu nung, amangba purtemi, ne temeim angateta, ne temeshi tela kidangi, nai ashiba anga, ter shilemji, ne tela daki benarung ta asünung, ne meyong aji, sarasadema amangba purtemi tanü yangi benaru lir. Takok tela, tepela tela, ano ta kechiarsana aika nungi Tsüngremi moatsüba nungi, ne dang telatsü ama lir. Item telatem, Tsüngrem Tanela Temeshi ain agi meshitetjang. Jenti rena, züina nai kümdakjangma. Shirnoki item telatem benarogo, tela benarurtem, agütsürtem ajak taküm nung azüka aru lidakjang. Anema aliba taküm agüjang. Arishi anogo ano na tezüktsüsa moajang. O Tsüngrem, onok ket nung item rongsen ano ketdangsa arudang, tashi maiba temen agi ketdangsa litsü akok. Saka ne senti azü jagi meshitetjang, merüktetjang. Aser ne yimli asoshi nai amshiangma. Yisu Khrista tenüng nung, tiang lur Tsüngrem sarasadema mepir item ajunga, nai mulungba manang. Amen. Amen. Asenok telok ya shilem agia, ken ka dena tadi. Ken züngdaba 129. Hymn number 129. Yisu na kü meyong li na meimer, na asoshi kü menen pelatoktsür. Na kü kümtetba, na kü alazüksa. Sentong pungu dang yarudi, kuli, mezüngbuba nung arogo kuli, Phek Ao Baptist Arogo, tanabuba nung tenzüktsü ajaba kuli, Mr. Maongteshi Longshir, ka ken ka ken ta agitsü asoshi sabang melar. Akümtsüba aliba mendenbuba, asen sanaker taba pastor, associate pastor, Jafu pastor, Phek Ao Church pastor, arogo nung tenzükertem aser Kibuba dak amanger purtem, nenok koi nangasa arogo, nenok ajak angapela agizüker. Karibo youth director baji ni ta bilema litsü akok, kena tera mesakteper asünungji. Saka aji ni masü, kü dak nungi kangasa tajungba lir paji, next nung arutsü paji. Tamasa Phek Ao Baptist Church ajanga nenok ajak dang salem abener. Onok Phek arogojibo nütsüngji ishika dang lir. Saka tanü nenok taba church nung nütsüng pai ka yangudang kangasa jangratema banger. Tanü Mr. Mongwati indang arogo nungi kuli tatsüka yamai lemsateper. Mr. Mongwati pa ya Phek Ao Baptist Church indang sanaker Reverend T. Alem aser Reverend T. Asangla par jabaso tanubosang lir. Reverend T. Alem pa ya Ao Baptist Church Phek nung joko küm 27 tashi inyaka aruba lir tangji. Mr. Mongwati pa ya Japu yim nungi lir, pa asoba anogoji 17th January 1993. Tasünung tangji küm 30 asütsü paji. 2nd May 2010 nung pa Phek arogo nung tzü nung baptia, züngsem, arogo züngsem tajung ka aküm. Mr. Mongwati, Mongtushi, pa ya tanur asüdang nungi Kibuba metetba nisung ka lir, tsürabur akümtsüba aliba nübu ka lir. Sunday school asang, child asang, CY asang, ajak nung shilem tajung agia yintetba nübu ka lir. Pa theological study baji Bachelor of Divinity, Kolkata Bible Seminary nungi renem, ibaji sür külen Youth Ministry, Aizawl, Mizoram nung küm 2 tashi inak, taser MTh, Eastern Theological College, Jorhat nungi renema liasü. Onok Phek arogoi nenok nem Mongtushi ya nenok tasen ka ama agütsür. Nenoki pa tajungtiba nangshi nungbo iba jagi mapa tulu inyaka aotsü. Saka ano junga mamshi nungbo raksa tok nungbo kecha nunga takidak maka madoktsü. Asünungji onok Phek Ao Baptist Church arogoi nenok dang mepishir, nenoktiba tajungtiba nangmishang, tarak maketi amshang, taser pa dak shisatsü tajung aliba jagi Dimapur youth aika tajangzük angutsü ta sarasadema imla atar. Kangabler. Temeim sentong lenir, taba nung sanakertemi anir toklang tenzükertem. Phek aser Japu arogo nungi sanaker aser tenzüker tajungtem, tsüraburtem, adianutem aser metemertem. Ana aser talang nungi kuinaka iba temeshi kilemboki aita lir, ajak dang Yisu Khrista tenüng nung salem abener. Thank you, friends, for your presence this morning. Your presence has added more meaning to our worship. However, for the convenience of the worship, I shall be sharing my call to worship ministry in our own dialect. Yangi mapang tatsüka kia, ni Tsüngremi ni jatetba kuli ashitsü atendena aser Tsüngrem nem tenüngsang agüja nokdaker. Kü tenüng Maongtushi ashiba ama Maongwati masü, saka Maongtushi na, aji mistake asütsüba kanga temela. Aser ni Reverend T. Alem aser T. Asangla par jabaso ki ana lir, aser keti ka lir. Tsüngremer temoatsü kü taküm nung aika dang lir. Odang züngera mezüng maka lir. Aser tanü iba arogo nung tenzüktsü atema tajaba ya kü dak malangba temoatsü ka ta ni bilemer. Kü taküm ya reprangdangra, Japu yim nungi tilatiba yim ka lir. Aikati mangashia litsü akok Japu yimdakji. Saka Japu yim nungi lir, aji dang masü, ano Phek town nung lia intetba nübu ka lir. Lanua nungi Tsüngrem metetba kü tsürabur tenati anitet. Class 10 tashi Phek nung dang azüng, ta aser 11, 12 atema Dimapur ya lua yangi azüng. Odang Naga nunger aika ama class 12 sülenbo ait nia engineering aotsü ta telemtetba liasü. Saka aji makümtet, ta aser odang Kohima Science College nung BSc dang join südi ta aser join sa aru. Kohima Science College nung alidang ni worship team nung liasü, Evangelical Union, EU, ta campus nung, ibaji join sa liasü, iba nungji worship team nung liasü. Iba mapang nungji ni Tsüngrem jangja metet. Odang iba ministry, Evangelical Union indang ministry nung iba inyakbatem repranger, ait Tsüngrem ya yamai inyaker na ta kü temulungjang nung ajembi. Iba sülenji, Tsüngremer wadang asoshi inyaktsü ni telemtetba agi. First year dang renemerbo chuti mapang nung kidangi wor kü tsürabur den odang, ait nibo theology dang züngdi no ta ashidang, kü tsürabur ya pela pela tenati kü telemtetba nung aji agizük. Ashiba ama ni küm 2013 nung Calcutta Bible Seminary nung B.D. azüngi ao, ta aser ibaji sülen Aizawl-i odang teaching ministry atema ai. Iba 2021 küm ano maneni M.Th atema anaken züngdi ta aser M.Th atema Eastern Theological College shi Pastoral Care and Counseling azüngi alu, ta aser taküm küm April nung graduate asü. M.Th mernemdang arogo kari tajaba liasü saka odang temulungjang nungbo, ait ni ya arogo tenzüktsüang, study a winer arogoa tenzükner ta terataba mapang ka nung liasü. Ta aser tatem nung ait ni study dang odi ta aser university ka nung apply asü, aser tiaka admission angu. October ita tan ita ya, odang shitakbabo semester tenzüka ta aotsüba aliba mapang ka lir. Saka ibaji matongdang process, paperworks kar process odang pending liasü. Ta iba rata aliba ait Tsüngrem ya kechi tetezü ta aliba mapang nung, ano asen tajungsang Tsüngremi, asen taba arogoi, yangi par wadang nung inyaktsü atema ajaba, ni iba jang ait ya ne sentong ta aser agizüka aru. Meimlaba mapang ka nung asen arogoi kü nem iba maongka tulu Tsüngremer wadang nung inyaktsü atema lanur anishitsü shimtetba ya Tsüngremer sentong ta ni angatet. Kecha personal devotion alidang Isaiah 55:8 iba tokong nungi kü dang jembi. Kechiyong kü tebilemba tangatem nenok tebilemba masü, mesüra kü sentongtem nenok sentong masü. For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my way. Ni kecha decision agiba yabo na, tazüngi aonungang, ni atema tajungtiba asütsü ta bilema liasü. Saka asen tajungsang Tsüngremibo ni atema odang sentong balaka renemja liasü. Tanü iba wadang nung tenzüktsü kü sasaibo malang amai bilemer. Saka ya Tsüngremer mulung ta, Tsüngremer sentong ta amanga tanü yangi nokdaker. Asünungji, asen külem, arogoburtem, amangertem, nenok ajak dang takangba ola ka dang yamai shiner, küm aser ministry experience nungbo, ni yangi tenzükertem rongnungbo, ni tanübo alitsü, küm nung ya, ministry experience nung ya. Aji dang saka, nenok tamang sarasadem, aser aji dang masü tajung shiu ajanga teti teyari yaridaktsüner. Nenok tamang sarasadem, tajung shiu aser temetongshitsü otem maneni agüjang, aser nenok iba nenok dang shisatsü malibo kü wadang aser kü ministry ya amajok dang asütsü. Asen DABA lanur ministry nung lenir ka ama, tanü nungi tenzüka aotsü asoshi kanga atenten süta, saka Tsüngremi yaritsü ta yimla yang nungi apusür. Tsüngremi asen arogo maneni moajang. Arogo kuli tajung den tenzüker kuli asenoki pela agizükdi, asen tenzüker ya ajurudangba küm 30 jungogo ta pa ya shi, lanurtem den tenzüktsü tetemsü nübu, Laishiba nunga Tsüngremi jatetba nüburtemji reprangdang arabang, Ezekiel-a küm 30 nung jatet, Dawida küm 30 nung chuba mendeni ado, Yosepa küm 30 nung jatet, Yisua küm 30 nung ministry tenzük, aser küm 38 dang tenzüker pa kangkidong nung ado. Shibai metet na küm 30 aser küm 38 dang tenzükdang kangkidong nung atongtsü mapang arutsü akok. Shibai metet. Kechiba ta sürabang asenokbo rishikangshi maliba lima nung tenzüker, saka nungsen kangkibo alitsü akok, saka item ajakji aremzüka, tanü nai kuli agütsüba ama, iba tamang sarasadem jagi na leniba nung aotsü ta süba ayongzüker. Sentong terok tang yarudi, mapa nung aniokba Reverend I. Wati Pastor dang pa nem mapang agütsür. Temeim sentong anir. Pei ka arogo nungi sanüker ya anir tenzükertem koi nang ka arogo. Japo arogo nungi, aser Dimapur Japo Fellowship, aser kinunger atianutem koi nang ka arua lir, aser arogo nungertem koi nang ka lir, nenok ajak dangi asen kümnüdakba Yisu Khrista temeim salem mezüngbuba metetdaktsür. Tsüngrem temoatsü tulu Dimapur Ao Baptist Arogo nem agütsüba asoshi, pelasüta, sentong nung agüja aliba ama Youth Director tasen ka asen arogo nung aji anioktsü asoshi Tsüngrem tenüngsanga yangi nokdaker. Asenoki Youth Director nokdaka nguogo. Shirnokisa nguogo, pai jembiba aser pai ashiba temulungjang nung asenoki yuataba denji külemi. Asenok tamang sarasadem ajanga dang pa ministry takok ngua benotettsü. Anungji, asenok ajaki sarasadem nung nungi ta yaritsü ibaji aka pa den külemi tensema shisemer. Iba mapa nung aniokba sentong ya ni yamai siner, ni Laishiba tukong ka züngtsü, aser Youth Director tasenba, pa dang tasüngdangba asem asüngdangtsü, aser pa ibaji langzür külen, arogo nunger ajak tenüng nung, ni yangi deacon parnok koi nang ka arua lir, parnok nokdaktsü asüngdangtsü, aser parnok dang tasüngdangba ka asüngdanger, ibaji langzür külen. Lokti Rangpeni asen youth director asoshi sarasadem ka agütsüner. Kecha indang sarasadem agütsüba jagi tsüra matemer. Anungji asenok ajaki sarasadem ka asen lenir asoshi, tenzüker asoshi agütsütsü ta asütsü. Anungji iba mapa nung ainyokba sentong ya agitsü asoshi Mr. Maongtongshi Longshir na temeshi lama ya kena arutsü asoshi mepishir. Ni Laishiba tokong ka yamai azünger. Parnok chiyongzüker külen, Yisui Simon Peter dang ashi, Yona chir Simon, item dangi tali nai ni meimer asü? Simoni pa dang langzü, Hao Kibuba, ni na meimer ta nai metet. Pai pa dang ashi, Kü san chanotem mesüang. Pai parnok dang ano tanaben ashi, Yona chir Simon, nai ni meimer asü? Pai pa dang ashi, Hao Kibuba, ni na meimer ta nai metet. Pai pa dang ashi, Kü santem nükang. Pai pa dang tasemben ashi, Yona chir Simon, nai ni meimer asü? Yisui nai ni meimer asü ta pa dang tasemben asüngdang nung Peter jashi. Anungji pai pa dang ashi, Kibuba, nai ajak metettsür, ni na meimera ta nai metet. Yisui pa dang ashi, Kü santem mesü. Tsüngremi tenzüktsü ajabaji, pa dang meimtsü, pa santem dang meimtsü, tenzüktsü asoshi jatetba ta Laishiba nungjagi asenoki angur. Ni asen youth director tasenba dang, tasüngdangba asem asüngdangtsü, aser pa ibaji hao ta langzütsü asoshi iba ya asüngdanger. Mr. Maongtoshi Longshir, nai youth director mapa inyaktsü aser santem mesütsü Tsüngremi na ajaba tejangja kuli meteta lir südi. Iba khuret agizüka, arogo nung lanurtem dang meima tenzüktsü, aser külem tenzükertem den süngbu aputepa amaliteba inyaktsü nai nangzüker südi. Sarasadem, aser lai bushiba nung mapang teperi agia, santem mesütsü, anüktsü, Tsüngremi nungloktsüba apensadakja, Khrista, aser Khrista arogo tenzüktsü asoshi nai nangzüker südi. Tsüngremi ne tenangzükba nung ajungketa moajang. Arogo nunger ajak tenüng nung, deacontem dang tasüngdangba ka asüngdangtsü, anungji deacontem menaliba tesem nungji nokdaktsü ni mepishir. Khristar arogo yangluloktsü, aser tashi ita kümdaktsütsü asoshi, Mr. Maongtoshi Longshir, pa dak temulung lema, youth director mapa inyaktsü asüngdanga nungloktsü nung, tanü nungi Mr. Maongtoshi Longshir, Dimapur Ao Baptist Arogo nung youth director ka ama inyaktsü arur. Anungji, nenok tenzükertemi arogoburtem ajak tenüng nung, pa tenzükba nung alitashi, süngbu aputepa, timi amshia amalitepa, sarasadem nung aser pa nüngdak ajak nung, akok tashi yaritepa alitsü, Tsüngrem aser arogo nunger ajak tsüngdang nenoki nangzüker südi. Iba tenangzükbatem ajak shitak ta agizüktet nung, Mr. Maongtoshi Longshir, Dimapur Ao Baptist Arogo nung youth director ka asütsü Tebu Tsüngrem, Techir Yisu Khrista aser Tanela Temeshi tenüng nung arogoburtem ajak tsüngdang sangdonger. Idaki kuliser Mr. Moa Walling, Dr. Chamati, Mr. Tialiba, deacons, parnoki sign ser lir, idakji sanaker. Iba ya sign ser külen, tenangzükba ya asen arogo otsü nung teti alitsü asoshi, asenoki file sa ayutsü. Deacontem amentsü asoshi mepishir. Asen tenzüker yangi nokdaka alidang, asenok ajaki Tsüngremer temoatsü jazüka aser Maongtushi Longshir, pa tenzükba oa dang asoshi, Tsüngremi leniba jazüka, Tsüngrem nem pa taküm benanga agüja sarasademba, külem sarasadem ka akiner. Pa tenzükba nung, arogo nükjidong apensadakja, Tsüngremi arogo jatetba nükjidong ka lir, anungji iba nükjidong inyakba nung arogo nükjidong apensadakja, aser tenzükba nung Tsüngrem mulungjia tenzüktettsüsa, Tsüngremi tenzüker nem taoji agüjang ta asenoki shidi. Tanabuba nung, alima shisatsü, sempet, aser tangazükba aika dang pai bena lir. Saka arogo nung tenzüktsü asoshi, Tsüngremer tashi temetet, Tsüngremer wisdom ka makara bangla, takok nung metenzüktettsü akok, Tsüngremer sentong matalokdaktsütettsü akok. Anungji Tsüngremi pa nem moatsüba shisatsü aika dang lir, sempet tajung aika dang lir, taküm tajung lir. Anungji iba taküm yagi, ano Tsüngremer sentong angateta, Tsüngremer sentong nung arogo tenzüktettsüsa Tsüngremi pa nem, Tsüngremer wisdom, iba tashi temetetji pa nem agüjang ta asenoki meshitsüdi. Tasembuba nung, Tsüngremi pa nem arishi talangka agüjang, anema aliba taküm agüjang, aser Dimapur nung tenzüka aodang Tsüngremer taochi nung pa taküm aniang ta asübaji shia, asenok ajaki külemi longjema sarasademtsü aser sarasademji ni tembangtsü ta südi, anungji külemi longjema asenok ajaki sarasademdi. Temeshiba takoksang kodaker taküm Tsüngrem Oba, onoki ne nem tenüngsang tetushi konang ajunga agütsür. Oba na tajung Tsüngremi, O, ozü arogo asoshi tenzüker tajung ka moajang mano ta ne dang asüngdanga sarasadema ataba ama, Kibuba nai moatsü, ne tenüng kanga dang sanger. Kibuba na nem Tsüngrem Oba, ne dang na tenzüktsü asoshi tenangzükba yur külen, tazüngba nung kakai ka dang zünga jajaogo. Aser Kibuba na nem Tsüngrem na tenzüktsü asoshi Dimapur Aoki Sarogo nung lanur nung nai shimteta, O Tsüngrem ne tenüng asanger. Kibuba na temoatsü ajanga nai, Kibuba temaba nungi, ne shisatsü balaka nai pa nem agüjang. Aser Kibuba na nem Tsüngrem taküm alima agüjang, ne sentong angatetba, aser Kibuba ne nem külemi asüngdanga, Kibuba ne wadang nung tenzüktetba taochi ka nai pa nem agüjang. Kodaker taküm Tsüngrem Oba, ne temoatsü ajanga, Mister Maongtushi Longshir, Dimapur Ao Baptist Arogo asoshi lanurtem rongnung tenzüktsü nai moatsüogo, ne tenüng kanga dang asanger. Kibuba nai pa nem agütsüba sempet tajung jenti pa dak lir. Aser Kibuba alima shisatsü tangazükba nung aika dang nguogo. Aser yamaji na tenzüktsü asoshi ne den tenangzükba tajung yur külen, iba arogo nung na tenzüktsü asoshi tanü yangi install asür. Kodaker Tsüngrem Oba, onok ternemba aika liakasa, na tatenba, ne shisatsü, ne leniba melira bangla, ne sentong matalokdaktsütettsü akok. Anungji Tsüngrem, ne temoatsü ajanga nai ne tenzüker nem, Kibuba arogo nükjidong ataloka tenzüktettsü asoshi, aser Kibuba ne sentong angateta na mulungchi tajung tenzüktettsü asoshi, nai Kibuba pa nem tangatetba balaka agüjang. Aser nai balaka dang ajungketa amshiang. Aser yamaji Kibuba yangi Dimapur Ao Baptist Arogo nung lanurtem rongnung tenzükdang, Kibuba ne ain balaka agütsür külen, tanü lanurtem nüngdakba kechi aser koleni nai lanurtem anidaktsüner, Tsüngrem ne shisatsü nai pa nem agüjang. Aser iba shisatsüji bener külen na tenzükdang, iba arogo nung lanurtem rongnung temelenshi jenti adokdaktsütsü. Aser lanurtem aika Kibuba ne dangi aniar arutsü. Aser Kibuba lanurtem aika Kibuba na tenzüker aser ne den longjema aliba lanur jenti anitettsü iba taoji nai pa nem agüjang. Arishi talangka agüjang, anema aliba taküm agüjang, aser iba Dimapur Ao Baptist Arogo nung tenzükdang, tenzükertem rongnung Kibuba longjemer külen temulungjang ka asütsü, shisa ka asütsü. Aser yamaji Kibuba taküm Tsüngrem Oba, ne sentong bushia tenzükba nung nai balaka dang ajungketa moajang aniang ta, Yisu ki nung ne tenzüker taküm bendanga adokja, ne temoatsü ne leniba mishia sarasademer, Oba na mulungsang. Amen. Sentong tenet dang yaruti, Tsüngrem o, tejembir Reverend Wati Kechiu, Associate Pastor, tang Tsüngrem o jembitsü mapang lapoktsür. Temeim menden, Khrista nung temeimbatem. Asenoki Tsüngrem o ka ajanga asenok ajak temoatsü angutsü sarasadema tadi. Ni asenok den lai tukong ana yamai azünger. Mezüngbuba nung Abijemtsü Sen tapu 22 tukong 1, aser tanabuba nung Philippi tapu 2 tukong 9, Tsüngrem o yamai azünger. Rongsen tulu dang nungi tenüng tajungang shimtettsüla, hon aser tarepi dang nungi maongka tajungba. Rongsen tulu dang nungi tenüng tajungang shimtettsüla. Philippi tapu 2 tukong 9, anungji Tsüngremi pa tematiba jenjangi ajungket, aser ajak dang taoba tenüng pa nem agütsü. Tenüng tajung ta asüba onük nungji ajemdaker Tsüngrem o lemsateptsü. Tenüng tajungji rongsen tulu dang nung ya tajungba ta asür. Koma la tenüng kaji. Aser tasen lai nungjibo ashir, Tsüngremi pa tematiba jenjangi ajungket, ano ajak dang taoba tenüng pa nem agütsü, tenüng rongnunga tajungtiba, tulutiba ta agütsüba idakji ashir. Tsüngrem o ajanga asenok ajak temoatsü angutsü sarasademba tadang, külemi nokdakti ken sarasademer. Kibuba Tsüngrem, ne chirtem külemi longjemer, ne taküm o dang imiyipdang, Kibuba taochi ngudakjang. Ni ne lartilatiba ne taküm o jembitsü Kibubai temsa kümdakjang. Taküm o ajanga onok den jembiang ta Yisu tsüngdang taochi meshir, Oba nai kodem longer yamaji dang sang. Amen. Amentsü. Aor satiba mapang nung, asüng ya ne satitsü ta lidang mensem ta ser ka amener. Aser iba nungji aor aor nü satidang mensem amendangji tetsür lar tsüraburi aiben shianga shibaji tenüng tajung ajak ternemtet ka nernem agütsür. Aser koji tetsür laji agütsür. Anungji yamaji junga amshiang ni, joko onokbo tasünedang tenüng abeni arutsü ta sa shia ni angashi aru. Nenok ya angashi mangashir? Na, teburbo mabentsü kaji tasüneji, tetsürbo tabeni arutsü asü. Tasünedang joko tenüng tabeni arutsü ta asüdangji, kechiaser aji, sa tukur ka tenüng ka ta bilemdang. Saka ibaji bilemdangra asenok atema tenüngba ya, tenüng ajaba ya kangasa tongtibang. Asenok ajak ya tenüng tajung dang jar arua mentepa lir ko ya. Ne tenüngji tajung, kü tenüngji tajung. Maong tushi, ajak dang rongnung tajungba tenüng keta waji. Ta tenüng tajung. Aor atema tenüngji kangasa tongtibang. Aori tenüng ajadang tanur ka ngu nung, jala ka nguogo, jabaso nguogo, tenüng shiba agütsütsü. Tajungtiba ka agütsür. Ano aorisa tenüng tamajunga agütsür. Takoa ta, kura ta, lungria ta. Item yabo tamajung saka tajungren nung amshirago aser ibaji tsüraburi tanur sadok aser iba sülenji asobajibo tia tamajungji melentsü melena yamaji tenüng tamajung ka ja tebaji sa angazüka jini. Na, yamaji asenoki jarogo. Laishiba nunga tenüng tajung ajaba, tamajung ajaba asenoki angutsü, Eve par jabaso mezüng Kain asodang, Tsüngrem nungi anguba ta tenüng agütsütsü, sür agütsüba asenoki angutsü. Ano Rachel-ibo pa joko tanur amunger tasü amuzüka aodang, taku tejang, ta Ben-oni, Ben-oni tejang, mangyimba mesüra teja shiba jabaso tejang ta ja yutsür Rachel asüba asenoki Laishiba nemjungji angur. Laishiba nungsa Tsüngremi tenüng melentsüba asenoki angur. Abraham ta asüba Abraham ta melenba asenoki angur. Jakob dang Israel ta melentsüba tenüng asenoki yamaji angur. Karbo Laishiba nung tenüng tanur masüdang nungi tenüng agüja ta Johan ya Yisua pa masüdang nungi pa tenüng yamaji agütsütsüla ta yamaji Laishiba nunga tenüng ajabatem ya amshi. Asenok Aortem atema ashiba amaji tenüng ya kangasa tongtibang. Tenüng tajung agütsür aser tenüng karbo par kin tenüng lir. Par kin tsüri dang ajaribajibo. Anungji tetsür ka kiyok yonga la tenüngjibo benem yokra ji. Tetezü ibajibo par kin indang. Par naruküm. Anungji ibajibo miba agütsü ta asüba tenüng kanga dang tongtibang. Anungji tenüng tajung ta asüdang asenok ajak ya tenüng tajung kaka tenüng ja aliba aser ibaji asenok kecha shia iba jagi shibar ta metetba asenoki amshi. Tanabuba nung tenüng tajungji asenoki wadang balala nung takok anguba. Tanü asenok maongba atema jembir asünung, maong tushido Dimapur arogo nung youth director installation agiogo tenüng tajung ado, yimeri jembir, adianui jembir, metemeri jembir, tenüng tajung ka ngutetogo ta asüba. Iba amaji sports nung, asayaba nung, aser tazüngba nung jenjang balala nung, takok tajung anguba ja tenüng tajung ta asenoki ibaji asenok meimchir ajangshia aruba tenüng. Asenok ajaki tenüng tajungji akiner. Shibai tenüng tamajung akiner, ajaki tajung akiner. Tajung dang süner, pa tajungba, pa tuluba, pa tashiba, pa takaba. Meimchir ajaki tenüng tajungji akiner ibaji arishirtem ya. Aser aiben ibaji ajungtsü tenüng tajung angutsü mechi nung, asenoki asen kisüng, asen agitsü atema dang ni dang jungnüba, ni dang inyaktenba tiaji benarur. Asenoki Laishiba nung, Lipok tapu 11 tekong 4 nung, meimchirtemi asenok tenüng ayutsü asoshi yimti ka lungru agi anüng tashi tua yangludi ta pangjemba asenoki meteta lir. Tenüng ayutsü atema anüng tonga lungru agi ki ka yangludi ta asüba, pei tenüng ajungtsü atema, tenüng tajung inyaktsü atema inyakba asenoki Laishiba nungji angur. Tenüng tajung, pei tenüng tajung atema dang inyakba atema Laishiba nung warning. Mati tapu 20 tekong 26, 28 nung, saka shibai tulu kümner pa nenok lar asütsü. Kanga tenüng tajung süner na, na dang jungner na, na dang tajungtiba süner na, na dang tulutiba süner na, kaner na, ajak lar akümtsü. Shibai tazüngba kümner pa nenok lar asütsü. Tazüngba kümnüba. Tenüng tajung meranga bushibaji tajung saka pei kisüng ajungtsü bushibajibo tekümdangtsü ka alarang akümtsü, alarang akümtsü ta shia lir. Idaki rongsen tulu dang nung ya tenüng tajung agitsüba, süra kümala tenüng tajung ka jindang jembir ya, Laishiba nung. Na, rongsen tulu ta asü tulu ajaji. Rongsen tulu memeimba shiba li. Iba dang nungi tenüng tajung ang süra Laishiba nung ya kobala tenüng tajung ka. Ano idaki tangazüngba Philippi kaket nungjibo, anungji Tsüngremi pa tematiba jenjangi ajungket. Tematiba jenjangi ajungket, aser ajak dang taoba tenüng pa nem agütsü. Iba dak tulubaji kechi ali. Iba ya kechi tenüng ka indang jembir. Idaki asenoki ibaji reprangdangra Philippi tapu 2 tukong 6 nungi 11 indang tashi nungji, Yisu Khrista indang ashiba idaki Laishiba nungji angur. Rongsen tulu dang nungi tenüng tajung tajungba ta asübaji Yisu Khristai ataloktsü. Yisu Khrista taküm nung atalokbaji asenok dang iba lesson ji ashiba. Philippi tapu 2 tukong 6 nungji, Yisu ajemaluba indang shia lir, Tsüngrem mesükba nung liaka ta aser, Tsüngrem den sako alibaji süta ayutsü tim ta pai mezüngshi. Pa jenjang mezüngbuba nung Yisu tenüng ajak dang tematiba ayuba, ajak dang taoba ayuba, inyakbaji ajemaluba. Aser ajemaluba nungji tila kümba mali. Ajemaluba nungji tila. Pa Tsüngrem mesükba, Tsüngrem den sako. Pastorba ajemalu nung pastor menden medoktsür. Tati shizaki. Pastorbo pastor sakobaji. Ajemaluba nung pastor menden medoktsür. Youth directorba tushiba, ajemalu nung youth director masü ta masü pa mendenjibo lir waji. Tsüngrem mesükba nung liaka sa, Yisui ajemalua aküm. Ibaji mezüngsü. Pei jenjangji ni ajia, ni ajia ka, ni ajia shia, ni aji meteta ta, pei jenjangji mesükshiba, ajak kasa dang ado ta tila küm. Tanabuba nung Yisu Khristai ajemaluba tanabuba inyakbaji tukong 7 nung, pei sasa tazüngla kümer alar ama küma nisung ama aküm. Tazüngla aküm. Voluntarily. Kari kümdaktsüba masü, na tila kümang ajemaluang. Ajemaluang ta ashiba agi, ajemalutsü tima, ozüng agi ajemaludaktsüba masü saka, pei sasa tako. Tazüngla. Kecha masaji, tazüngla ta kaji kecha masü, ni kecha masü ta kümtetba. Yisu ibaji kümtet. Ibaji dang masü, tasembuba nung Yisu Khristai oda kangki nung asütsüsa, tasü anga tashi anga aküm. Kangki tong nung asüba yabo shilem ana lir. Mezüngbuba nung maksü. Maksü jenjang. Tanabuba nung pei atema masü saka tangar atema, tangar ka jangzüktsü atema. Yisui ibaji inyak. Par mapang nung kangki nung asürjibo ajak dang temenentiba, tashi mangartem, ozüng mangartem. Anungji shingaia kangki tong nung asür ta asübajibo, aji aküm agüja mesüra tushia masü saka, pa majunga ya, majunga sa ya ta asüba sensatsü. Tanabuba nung, pa atema masü Yisui kangki nung asübaji, tangar ka atema. Yisu Khristai pei jenjang mesükshi, pa sasa tazüngla aküm, oda kangki nung asütsü ta shia, kar dang ajangzükra kecha masür, ministry dang jungerbo kecha masür, lanur dang kümzükerbo kecha masür, arogoburtem dang kümzükerbo kecha masür, atianu kar ajangzükerbo kecha masür, ni makaba, ni machiba, ni makiba kecha masür ta sütepa. Iba yongji Tsüngremi pa tematiba jenjang nung ajungket. Ajak dang taoba tenüng. Tajung kümner na, tenüng tajung aginer na, ajemaluang. Ajak dang jenjang tematiba ajungket. Talk of the town. Pa tenüng dang. Ajemaluba tila kümba daki pa, aya, pa ya aliba ki, pa ya asüba ki, tenüng ashiba. Tukong 10 nung temokok agi apudaka külemtsü. Temokok agi, ajemaluba nungji, temokok agi apudaka külemtsü. Ajaki külemba tetezü, ai, na sa temaba ta asüba tushiba. Tebu Tsüngrem nem sentsüwangshi agüja temeli ajaki ayimtentsü ta asüba. Jenjang temaba nung yutsüba. Tenüng tajung, rongsen tulu dang nungi tenüng tajunga ta asübaji Yisu Khristai ibaji alima nung jungkai adoka sayur. Iba kasaji asenok nem maongka agütsü, asenok ya inyaktsü. Rom tapu 8 tukong 17 nung, asenok Tsüngrem semangertem, aser Khrista den semangertem lir. Asenok Tsüngrem semangertem, aser Khrista den semangertem. Anungji Yisui ajemalua kümba, Yisui pei sasa tasüngla kümba, Yisui kangkidong nung asüba, Tsüngrem chirji pa temasü, saka asenok Tsüngrem semangertem, asenoka kasaji Yisu nem agütsüba temoatsüji asenok nem agütsütsü. Yisu temaba nung ajungkaba amaji asenok, kechiaser asenok Tsüngrem semanger. Khrista den semangertem tetezü Khrista den sakwa ta shir. Asenoki iba lima nung alidang asenok ajaki shibaibo tenüng tamajung akinetsü, ajaki tajung akiner. Tenüng tajung ngutettsü atema idaki mela mela dang Laishiba nungji telangzüba ongkoa mai dang agütsüba. Yakob tapu 4 tekong 6 nung, Tsüngremi asükümer noktanger saka ajemalurtem taochi agütsür. Tsüngremi asükümer noktanger saka ajemalurtem taochi agütsür. Tsüngremer taochi ngutetba kotak ali. Tsüngremi agütsüba tenüng tajungba yabo, iba lima nunga kechi jenjang nung lidir liang jangratem alitsü. Shirnok den lidir liang jangratem alitsü. Tanabuba kotak limaja ajangzüktsü Tsüngremer südong. Kibuba madang nenok sasa jemalua kümang aser pai nenok oludaktsütsü. Temeim atianutem, asenok ajaki tenüng tajung akiner. Ni jungerang ozü chirnur jungerang semchi semnur tajungji südaktsüner. Tsüngremi ano taküm ansen tenüng tajung inyakdaktsütsü atema mulunga dang lir. Na tenüng tajung kümdaktsütsü, tematima nung ajungketdaktsütsü, ajak dang taoba tenüng kümdaktsütsü. Ibaji kü dang lir, ajemalua. Khristai ajemaluba ama, ano sasa, ano menden asenok ajak menden kaka lir koda. Ni par yimer, par tsükongbur, par chir. Ni apa do ta asüba asen menden kaka lir koya. Ibaji asenoki ajemalua kümtsü. Kari masü sakai, ni masü, pa ang ta masüdakjang ta pei sasa ajemaluba. Aser yamaji kar dang ajangzükli ta sür asen taküm mapang tenla agütsüba ajanga, Tsüngremi asen tenüng, asen taküm tembangba nung ajungkettsü, Tsüngremi asenok ajak moajang. Tsüngrem o nung tashi anir, iba ain ajanga asenok tangashirtem Tsüngremi mapa inyaktsü, Tsüngremi tejembir tangashir ajak moajang. Sentong ti dang yarudi, Kenzüngdangba 133, Kibur kü taküm akiang. 133. Asenok ajak külemi noktaker Tsüngrem sentsüwang shiba ken tendi. Kibur kü taküm akir, aji ne meyong küma, ne temeim mapa nung, nai kü teka amshia, nai kü teka amshia, kü tetsü na asoshi, teka rali takjangma, kü ola nai akia, ne nüngsaden tendakja, kü chuba ken tendakja, kü senti ola kia, tera kama nüngzükli, kü mapang ajak akir, ne nüngsasang takjangma, ne nüngsasang takjangma, kü mulungba akia, agüja mendi. Sentong takok atema asenoki tongtibangsa taba arogo, Phek arogo, Japho arogo, aser maongbar kinungertemi, metemertemi, sarasadema ataba ama, Tsüngremer mapa nung aniokba sentong takok tulu ngudaktsüba atema, Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba ola, aser tenzüker ajemalua tanü nangzükba ama, tatem tonga tenzüktettsü atema amangba pur ajaki Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba sarasadem külemi agia asenoki iba tekülem tembangtsü aser tanü o jembiri iba sarasadem tembanga asenoki iba tekülem shibangdi külemi sarasadem agidi. Hallelujah, ne nem tenüngsang agütsür. Kibubai kanga dang meimogo sarasadema iba sentong agiba ama, nenok ajak nem Kibuba Tsüngremi na jembia takok tulu tenzüker aniokba, O Tsüngrem, na maru tashi aser iba arogo nung tenzükdang Tsüngremi nai moajang, ajemalua tila küma tenzüktettsü nai moajang, tilatiba kümdakjang, aser pa mapa nung lanurtem asen tashi jenti adoktsü, lanurtem tanela nung ya tsüra jenti adoktsü, Kibubai jungkojang ni ta sarasademer. Kibuba ya tashi meim nung tenüngsang agüja, anung aliba mapa nung ajang ne kabu nung bena sarasademer. Temeshi takoksang kodaker Kibuba Tsüngrem, ne chirtemi na tsüngdang sarasadema ataba ama, ozü sarasadem nai asangsang nung jungkai adoka langzü nung Oba na tenüng asanger. Tanü koba tenangzükba tulu agianer arogo nung tenzüker tasen ka anioker, Kibuba iba temoatsü agitettsü na yariang, ne taküm o ajanga tenüng tajung ka ngutettsü atema ajemalur nem rizünga yutsüba ne chir shia ngutettsüsa Kibubai moajang. Ne taküm o bener pei kidang ishilangdi, taochi nung piladakjangdi Yisu tenüng nung sarasademer, Oba nai kodem longer yamaji dang sa. Amen. Kümtetba Kibu Khrista, aser Tebu Temeim, aser Tanela Temeshi, aki onok moajang.